Jotono phung kaham thanai blogo samani ang tokto potol bhaike song tak sanai mo hingke ama songoi tong ang songlia hingke first hingke nung potol no side rawi nanai side kisik chikon side kisik kotor khe rawi nai chamis bai khlai chamis kikrok bai khe o bisingni busoloi tikhlai nanai busoloi tikhlai nawi nai toktui bai khe bului nanai toktui bai khe bului aro somoso sortui jira ruwi nai kaham khe bului nanai bului namaima pore hingke nung bono thoki saruwi nai yogdi yogpaima pore hingke mola hangke tikhlai kisa thanda khlai nai bono ulo potol bisingo sorari potol bisingo kaisa kaisa sorai paina hangke alo thogo yogoi nadi aiba pore hingke ang blog naitong di ang risupmani na naithoka tei mono badani ang tam tungkha ang video paisak naitong. Tabo khe phaini maisana yang ke mangso yang yang ke toktui mamlet yang ke phantok pai atuk karan songjak yang ke masor chutney maichapai malai sinai epa hingke adi no kanchwli yak tuk khulokmani tak kuchi lagai yang bai talangya bro thanai phado pura thanai ang mogdi thaijakha Hello guys, nang tak nang mon bajana jeng tam mo hingke kenaiti mo hingke frock sukmano blouse sukmano jekhon sukman kaisa color tongo even kita color nai mo hingke pink color hingke naidi ang naithok kamo color iba blouse sukke tep naithok kaisa mo hingke net ibunu lehenga bo suiman lehenga sukke black color tep naithok mo hingke suti nidi tei kaisa tongo imo suti ni temo kaisa hingke hidi rok bai frog rok sui mano hingke ang hingke naiti rok sui chumaro thanda ang nogo suina hangke naithok tei kaisa hingke ang color naithok
hingke no skat sui mano skat su kete nai tai hingke bazarnyang tai ani banda tam tu hingke I konai tu ani banda tai kon to jinga jota simi si jar chatu tan besin banda jota tai hingke amana jota jar asun ani banda tai kon to jai chatu mo simi to tep tu jangnai tongo je dino nanya thanga bono malia bla abo tai oi sapra thang tu sinai mahmala po lehenga subjangai tongo lehenga order ikla thangjak supriyaku ke tai sapra ke thangin hanai subsin kaisa kaisa subjak tongo Ongke ani banda frog subnyama nong tagang sumi nana tuka comment play shadi di submana nai tuka comment play sabadi frog submani get ini bangu isuno good night